Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlonglangso Sing Tisso asopi Karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe abangphu atum hele pen apran armutdet. Karbi Anglong alongri risim kangtang ke-ot asong do-an atum khei lapen longri apharman kedamtang apor ahut nangchesonglo. Lapen non aphi-thu sorkar pen lamdon chetoklo. Laso ajok nonke Karbi Anglong monsam atomon si nangjaplo. Bonta lapuson apor ahut pini Vosik achiklo niphai 11 Durmi arni mate patumi ajo porphai 1 apor malom Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlonglangso Sing Tisso asopi Karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe abangphu atum ahem arpong tukvangsi hem arlo lutchoksi hele pen apran armut tekangdet. Birta keripdunlong ateng ke apran karmutvek abangphu pe pen amahang kachephungthip ajok arje abangke pangthek thekthedet. Lapen inut abang aphan ke arje theklong pusitame chinine pusi apran kedamjui Karlitang Hukuri Tissopi ate pen lamthe nangpachinidun. Apran kedamjui abangpi jirpi jirpo pen kopine lam kachepho doma pu pherangke atum karju ahut nangthandun ateng ke badu penta chibong chingchek ave pusi lamthe nangpachinidun. Lasonsi dak non kedobom Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 3 Lumding Road Arlonglangso along ke lo kacharli aphansi hem chikimsi kedo. Ahem binong ke den arong pusi kesung kephovek ahem atum pen nangpachinidun. Halapu raikom asaikhi aphan pherangke atum karju ahut nangkethandun ateng ke kopi koson pensi lapuson kesung kachetong lone nonsi ri tarlip bomlang pusi nangpachinidun. Lapen kithi arpum postmortem ji aphan pura raikom asaikhi atum todap adap ahem an pale damsi cheparedeng ponlo. Lasi komat abangphu atumsi Sing Tisso asopi Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut ma lake aporsi ethanpo. News Desk Report, TK News. আমি কালি প্ৰায় 1:45 মানত খবৰ পালোঁ, টাইমত ৰাতি, যে এটা বুলেট ইনজুৰি হৈছে। একৰ্ডিংলি আমি, আমাৰ SP sir, আমি আহি পেলাই ইয়াত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হৈ আমি ইয়াতে পালোঁ যে এগৰাকী ছোৱালী, পুখুৰী টিচপি, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি, ছাৰ? অ, তেওঁলোক তিনিজনী বাইক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে, ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছে। এইটো কাৰণে, এইটো পাৰ্পাছতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে চলি আছে। অৰিজিনেল দেৰগাঁও বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। Tamane neli kachetong abang hedi, neli ke lapuson ji boichi ne. ঘটনাটো আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ। তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই। চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই। পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে। এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব পাছত মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনী আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগতো আহিছিলে বোলে দুইজনত, তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনৰো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চোলাই পিন্ধে, এটাতো চোলাই নিপিন্ধে বোলে মানুহজনক এটা। এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু, আৰু কালি অহাও এটাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মিছ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকে কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। আমি, মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। মইতো বাবা কাৰণে নিলে লাজ পায়, আমি ভাল পোৱা, কি পোৱা। অ, চব গাভৰু ছোৱালীহে আমাৰ তিনিটা আছে। এতিয়া সিহঁতে পঢ়ি আছিলে দুটা, এইটো ভাত ৰান্ধা, কাপোৰ ধোৱা, এইটো ডাঙৰ, এই মৰি যোৱাটো। এইটো আৰু। আৰু তাত 25 বছৰ পাৰ গ'লো। ডাঙৰ নে মাজু? মাজৰ? 2 নম্বৰ ছোৱালী। 2 নম্বৰ। তিনিজনী ছোৱালী আপোনাৰ? 3 নম্বৰ। 3 নম্বৰ ছোৱালী এইটো। সৰুটো? অ, জী মৰাটো? একদম সৰু। নহয়, চাৰিজন আছে ছোৱালী, ল'ৰা এটা আছে, পাঁচজন। আচ্ছা। পাঁচজনৰ পৰা এইটো উঠনি এটাটো, ইয়াত থকাটো 2 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ। এই কেইটাই থাকে ইয়াত। কোনো নাই ইয়াত। মতা মানুহ নৰখায়, একো নৰখায়। Oni dak laso kesung chetong hedi. Dak address abang kechengsi than ma. Ne arong kechini ne Arlong Langso pucho. Arlong Langso di. Te non la apran kedamdunji ke nangli pen kopilo kechepho ke? Ne bo. Amen. Hukuri Tissopi. Arta ke? 23. Lo porhi bom nang ma? Oh, non porhi helo. Ton helo di? Te guardian amen ke? Oh, ne baba ma. Hosing Tisso. La nangtum original arong amen ke? Dengaon. Dengaon pen di? Tangte tuvi laso akesung kosonlo nangtum thekdun long, kopi pi along chethan nang ma? Okay, thangta theklonglelo netum thurlo. Thang hangri pusi pu. Thangte nang-ap dei pu. Mane ke. Heli si nangpeklang ma? Oh, heli si odong lo. Mane ke hala hong kedo abang ke ingham nangpulo. Netum adung arai si monit nangton-et. Mane ke thurlo ingham nangpulo ma. Karbi jan thangta nangtum ma nangvive pu mane bong hala kechi abang ke akeng chordomlo netum lo por charli si do nangvi tekangri pu ma aphi lo damjui an melo. Bang ko-an ke bang? Banghini. Ke bang ke? Banghini along ta heli do ma? Hong kedo along abang ke ave. Hem arlo kedo abang si do. Aphrang pen kopine lapu kachebohong kachelang selet kachini kopine dokok ma? Ave. La, okay. Apran ke-en tekang atum aphan chini ma theklong? Chinine la arni kangsam ho lang nanghang la anchotlo. Arni kangsam ta vang lang ma? Ala, inut hong kedo abang arni kangsam lang nanghang amat ne jak pen langpilo anke ala adha liter abong pensi hor chevan la amat daksi lang kipiponsi damjui. Ma ala ne bong kethi aphan abang lang tekangre pu amat pheronglo nanglangre laso monit pipon ma pusi netum ta arni kangsam pen haphai ta chibonai me kalsi dolo. Laphan chini pu ma ma chinine? La, koson ne ta ari along. Chini ma la to? Aha, chinine. La ta chinine pusi pu anke ari along ti tu do. Anchot chini ke. La kosonsi hem arlo kecheng ke nanglut long chok hala dak arpong along la pi pine theklong. Thangta theklong netum mek janglot ke ma. Ala inghap along, ala arlo pensi nangkelut pu anchotlo. Inut abang arlo nanglut paphang lo di. Arlo nanglut paphang lo. Netum ma chinine arlo pensi nangkelut pu ta ma 2 o'clock lahai along apor ansi hem arlo lutsi dak pensi nangkelut pusi chinilo. La 2 o'clock along malam lo di? Kit pachi ahut ke 1 o'clock along lo. Oh, 1 o'clock di. Pachi ahut abang. La, labangso amonit rongber rongthak amonit ason. Chinine thangta netum me. Koson ajat lo? Amonit methe uda kali ter lai lui sandal si chi. Sandal. Ala ke pachi abang e romar chiphung che amahang ke anke sandal lata. La nangli bong apran kedamjui abang amen thanji ma? Hukuri Tissopi. Ha? Hukuri Tissopi. Hukuri. Pini kachechini do ma lason la, pini kachelang un-e ba nangtum aphan pini lapu nangkelang un-e. Ne chinine ne thang mai mayok na chibong he. Nanglitum bang ko-an lo ladak kedo ke? Dak bangkethom si do. Kaporhi pen tong kedo. 1 week ne aphrang cholang ne te pen nephi ta rong kedam. Daksi do latum ta. Arloso ma det ma nangtum kedo? Oh, arloso det.